Hakha Times Laiholh thawngchimnak in nan kut kan i tlaih hna. Ralkap caah rianṭuan kaa tim lo, Hakha ca le miphun caah rianṭuan ka duh i ka cohlanmi a si tiah Pu Ngun Sang Aung nih a chim. Ralkap nih nawlngeihnak a lak hnuah Pu Ngun Sang Aung cu Chin State Administration Council Member ah rian an pek i ralkap caah rianṭuan kaa tim lo, Hakha le miphun caah ṭuan kaa tim i ka cohlan ko tiah Pu Ngun Sang Aung nih February 12 ah a chim. State Administration Council Member timi cu democracy phung ning ahcun State Minister Pine Winci tinak a si i Pu Ngun Sang Aung le Tedim in Pu Ko Suan Khaing cu rian an pek hna nain Pu Ko Suan Khaing belte nih a cohlang lo tiah kan theih. Social media ah Sangon Yu kan in zak ti bantuk in mi tampi nih an kan ti ko. An mawh hrimhrim lo. Ka theihthiam tuk ko asinain khatlei ah kei ka ruahmi cu atu ka rian hi ka cohlan lo ahcun miphun dang kha rian an pek lai i kanmah miphun zawn an kan ruat ti lai lo. Kei cu ka thiam tawk in Hakha ca le miphun caah kai hmaithlak zungzalmi a si ko. Ka u nih na rian kan kaiter lai, cunglei ah rak ra an ka ti zongah Hakha caah rianṭuan ka duh peng caah ka um len ko tiah Pu Ngun Sang Aung nih Hakha Times ah a chim. Hi kong ah Pu Ngun Sang Aung nih a peh rihmi cu NLD cozah chan ah an rianṭuanmi ka lungfahnak a um caah Hakha caah tampi rian ka ṭuan a hau ka ti caah ka cohlan. Tahchunhnak ah ekah Zuruk timi sangthar sami zong khi felfai tein tlamtlin ka duh cun dinti kong hi a chungah thuk deuh in luh i ṭha tein hman khawh a si nakhnga papek ka duh ngaingai fawn. Cucaah ralkap caah ka ṭuan lai lo. Hakha khua cu miphun le ram ca i a si ko. Keimah rianhmun ah miphun dang pa a rak luh ahcun zawn an kan ruat bal lai lo tiah a chim chap. Ralkap cozah thar cu February ni 15 khin cun rianṭuan hram an thawk cang lai. Pu Ngun Sang Aung hi USDP cozah chan 2010 in 2015 ah sakramnak minister a rak ṭuanmi a si. Atu i democracy phung kha ralkap nih a chuh cang caah state minister timi lio in State Administration Council member tiin an thlen i February 15 in rian a thawk cang lai. Jim ah siseh, Hakha zongah siseh, penguk bawi a rak ṭuan balmi Pu Ko Suan Khaing belte nih February ni 9 ah a ngandam lonak langhter in cohlan lonak ca a ṭial tiah kan theih. Hakha le Thantlang Hluttaw palai thar a rak tlingmi an zaam dih tiah pachokvai a leng. Ralkap nih nawlngeihnak a lak caah 2020 November ni 8 thimnak lio ah Hakha le Thantlang in teinak a rak hmumi palai hna cu an zaam dih tiah pachokvai a leng. Ramri lei ah an zaam ti bantuk in thawngpang a lengmi kong ah Dr. AA Min nih Yangon ah him te le dam tein kan um ko. A dang belte tampi chim awk a ṭha lo tiah Hakha Times ah a chim. Hi kong ah Thantlang NLD party secretary Pu Phun Lian Hre nih Thantlang palai pawl ramri ah an zaam ti hna cu lih lawngte a si. Kan party an kan dodeltu pawl an si ko lai. Atu lio Thantlang lamzawhnak zong ah an i tel peng ve ko. Minung kan tam caah kan i hmu ti kho tawn hna lo i a si tiah Hakha Times ah a chim. Amah belte palai pakhat cu ramtang ah a um ve tak ko tiah kan theih. A dang paoh hi cu anmah le an inn cio ah an um dih ko. Cheukhat belte anmah pumpak phone kan chawnh khawh lomi hna tu an um tiah kan theih. Arfi bantuk in kan i zohthlami mino hna ṭih hlah u tiah Colonel Solomon Thang Ling nih a chim. Arfi bantuk in kan i zohmi hna atu lio i nan caah caanṭha a si tiah CNF in Colonel Solomon Thang Ding nih a chim. Mino hna arfi bantuk in kan i zohmi hna mino hna atu lio te hi nan caanṭha a si ṭih hlah u. A caan pek lio te ah ralṭha u. Cuti a si lo ahcun a zungzal in ralchiami na si sual lai tiah CNF in Colonel Solomon Thang Ding nih a Facebook cahmai ah a langhter. Ralkap uknak hi ahohmanh nih kan duhmi a si lo. Mizapi kan lung a fim hlan paoh cu ralkap kuttang ah kan um peng ko lai tiah Colonel Solomon Thang Ding nih Dhaka Times ah a rak chim cang. Cun Colonel Solomon Thang Ding nih na thi a san maw? Vawleipi nih dictatorship hram uknak an do lio ah na doh ngam ve lai maw? Na thi hi i check tuah. Zanriah rawl na ei ngam maw? Tiah a chim fawn. Salai Ngun Sang Aung le Salai Elisma tlaih ding in nawl an chuah. Ralkap duhlonak Hakha lamzawhnak ah hruaitu an si tiah ruahmi Salai Ngun Sang Aung le Salai Elisma cu tlaih ding in nawl an chuah tiah kan theih. Keimah le Salai Ngun Sang Aung tlaih ding in warrant an chuah cang. Tlaih kan ṭih tuk ah ruangah si loin a tuan deuh kan ti tuang tu ah a si. Chikkhat kan i thup ta lai. Thlacam in kan bawm hram u, kan tei hrim lai tiah a Facebook cahmai ah a langhter. Cun Salai Ngun Sa Aung nih Hakha khua chungah khua a sami nulepa ulenau vialte hna kan bochan hna, kan upat hna. Atu kan thawkmi rian hi a dongh tiang rak pehzulh hrimhrim u tiah ca kan duh hna. Kan i tinhmi hmun phak hlan ah kan ngol ahcun kan techin fapar nih kanmah bantukin sual nun an vun tuar rih lai rak philh hlah u. Thisen le nunnak pek a herh zongah timhcia kan si. A tangmi ka hawile vialte zong ralring tein rak um u, ahohmanh i tlaihter hna hlah u. Pakhatkhat an tlaih sual hna ahcun mizapi nih rak zawnhnawh hna u law thonginn ah rak phakter hrimhrim hna hlah u. Ka pa biacah, ka fa hi bantuk cu thisen chawnhnawh zong a phumi a si, a ti tiah a langhter. February ni 10 zan ah Chin ramkulh thimnak zung rianṭuantu upa hna zong tlaih a si i Chin ramkulh Chief Minister hlun Salai Len Lei zong an tlaih ṭhan tiah kan theih. Ukhruainak zung rianṭuan CDM ah aa telmi hna aa tel lomi nih an tlerh. Chin ramkulh ukhruainak zung General Administration Department rianṭuantu CDM ah aa telmi hna cu aa tel lomi nih zungkai dingin an tlerh khawh hna tiah min langhter lomi pakhat sin in kan theih. Chin ramkulh ukhruainak zung ah a ṭuanmi pakhat nih duhlonak lamzawh kan kal tikah kanmah kan rianṭuanṭi hawi a kal ve lomi a kan tlerhkhonh. Zeiruang ah dah zung nan kai lo asinain kanmah zong nih kan duh ve lo ralkap uknak hi mizapi nih thimmi uknak a si lo caah an kuttang ah rianṭuan kan duh ve lo. Zeiruang ah dah na kai lo? Kai u law nan thlanhlawh zong a ṭha deuh lai tiah cheukhat nih an kan ti. Motor mawng kan hawipa pakhat nih kei cu zei bantuk a kaimi paoh keimah cozah ah ka ruah ko hna a ti. Asinain ka lehmi cu hmailei i na fale na tule caah na ruat maw tiah ka leh ve. Kan zung ah hi minung 200 leng a kaimi kan si i cu chungah tam deuh cu an kai hna lo. Asinain a kaimi kan hawile nih phone an kan chawnh an kan ti lengmang mi hi cunglei nih maw an fial hna hnga tiah ka ruah tiah Ṭha Ṭhan Sa a chim. Cun an kan ti rihmi cu chuak u silaw nanmah nih thlahlawh nan kan pek lai maw an kan ti rih. Kanmah cio zong cozah rianṭuan duh le thlahlawh hmuh duh ah har le fe tein kan i zuammi a si ko. Thlahlawh ruang hna ahcun hiti in a um pengmi komi hna hi cu khuaruah zong an har ngai. Kanmah uknak zung lawng si loin zung dang rianṭuantu zong CDM ah aa telmi an tampi ko. An lung a fak ciomi zapi zong nih kan bawm u. Hi lak i zung a kai peng vemi an um zong a poi ngai tiah Ṭha Kha Ṭham Sa chimchap. Tainak a si. Hello, nan dam cio hna maw? The Hakha Times a zotu thazaang petu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. The Hakha Times ah na rianṭuannak, na dawr thil, na innhmun le a dangdang fakthan tuah na duh si ahcun manfawi te le na lungthlin ning tein kan in tuahpiak khawh. Cun video in tuah na duh si zongah tuahpiak khawh a si. Pehtlaihnak phone number 09255 189 192 le 09400 972 394 hna ah pehtlaih khawh zungzal a si. The Hakha Times thawngzamh ca zong rak kan rel piak ve. Tlap khat ah 200 lawng a si lai. A thla in lak a duhmi caah cun tlap khat ah 150 a si lai i thla khat ahcun 3000 in kum khat caah 30,000 a si lai. Cun khuatelei caah lak na duh si ahcun thla khat ah 2500 in kum khat caah 25,000 lawng a si lai. The Hakha Times a zohtu thazaang petu nan dihlak cungah kan i lawm. 2021 February ni 12 thawk in party chairman le GS pakhat veve hruainak in kan kal cang lai tiah Pu No Than Kap nih a chim. CNLD nih party hruaitu thar thimnak cu 2021 February ni 12 ah an tuah i chairman ah Pu David Ngaisak le General Secretary ah Salai Ceu Bik Thawng an tling. Chairman le GS pakhat veve hruainak lawng in an kal cang lai tiah kan theih. Tutan thimnak ah chairman ding ah Pu Ngaisak le Pu Siang Mang an tar hna. General Secretary caah Pu Thian Uk Thang le Salai Ceu Bik Thawng tar an si i Pu David Ngaisak le Salai Ceu Bik Thawng an tling tiah kan theih. Kan meeting a tluang ko kei le Pu Zo Zam tu cu kan i cuh ti lo kanmah pahnih tu hi councillor kan si ve lai. Cun tutan kan meeting biachahnak ah chairman pakhat, GS pakhat, councillor pahnih, patron pali, vice chairman pali le CEC 27 tiin kan i thim tiah Pu No Than Kap nih The Hakha Times ah a chim. CNLD party cu a luan ciami caan ah dodeltu party dang hna nih luthum ngei party ti tiang in an rak soisel hna nain tukum belte cu party chairman le general secretary pakhat veve lawng an si cang lai tiah kan theih. Kungmint Leya zung nih Ngaphaipi Phaphanel eka 200 an cawh lio. Thantlang peng le Matupi peng ramri Ngaphaipi Khuataw Bawinu tiva kam Phaipanel cu Chin ramkulh cozah Kungmint Leya zung nih eka 200 an cawh cuahmah tiah thawng kan theih. Nikum ah eka 100 an cawh cang. Atu hi eka 200 an cawh lio a si. A zapi hi eka 500 a si tiah Ngaphaipi khuami pakhat nih The Hakha Times ah a chim. Hi lekuang an cawhmi hi zeitindah khuami an i ṭhen lai timi kong he pehtlai in a cheu innkua innhra nih hmun kan ngeihmi a um, kan hmun kan i lak lai an ti. Khuami nih an duh ning ahcun cawh hmasa dih hnu ah mehzuh in i ṭhen cio ding in an duh tiah a chim. Hmun ke ngei timi pawl nih ṭheng ngei pawl kha tangka le ar in an va len hna i rianṭuantu zong an i laklawh ngai. Cun nikum an cawh ciami eka zakhat zong zeihmanh an cin kho rih lo tiah khuami sinin thawng kan theih. Myanmar ralkap lutlai minung pariat American nih phikharnak in dan a tat ṭhan. February nikhat ralkap nih nawlngeihnak an lakmi hruaitu a simi Senior General Min Aung Hlaing, General Su Win pinah ralkap lutlai minung pariat cu American cozah nih phikharnak in dan a tat hna. Atu lio caan kar President rian a tlaitu Duh Buchokci Hlun, U Myint Swe, Buchokci Mya Htun U, Buchok Ting Aung Sing, Buchokci Sing Win, Duh Buchokci Ye Aung, Duh Buchokci Aung Lin Dwe, Duh Buchokci Su Thwe, Duh Buchok Ye Win Aung hna cu American cozah nih phikharmi cazin ah an telh ṭhan hna. Senior General Min Aung Hlaing le General Su Win tel in ralkap lutlai minung pali cu a luancia 2019 December thla ah khan phihkharmi cazin ah an rak i tel cang hna. Ralkap he aa pehtlaimi chawlehthalnak phunthum zong chawlehthalnak phunglam ningin phihkhar a si tiah American ramkomh Finance nih 2020 February ni 11 ah a thanhmi phihkharmi ah aa tel. Hi chawlehthalnak a phihmi hna cu Myanmar Upai Limited tangah lungmansung company a simi hna Phu Company, Myanmar Ruby Imperial Company, Myanmar Enterprise Company hna an si tiah RFA nih a langhter. Senior General Min Aung Hlaing nih thongtla minung 20,000 leng luatnak a pek hna. Nawlngeihnak a latu Senior General Min Aung Hlaing nih thongtla minung 23,314 cu luatnak a pek hna tiah ralkap thawngdik thanhtu phu nih February ni 12 ah an thanh. Hi luatnak a pekmi hna hi phunthum in an um i a pakhatnak cu thongtla nu he pa he minung 23,314 cu phunglut hmaanmi upadi pohmah 410 A ning in a tang rihmi thongtla caan cu hrawhpiak in luatnak a pek hna. Hi a luatmi hna hi sualnak an tuah ṭhan i thongtlak an si ahcun atu i tang rihmi zong an in chih te lai dingmi hi a si. Cun ramdangmi minung 55 zong pohmah 401 A ning in luatnak a pek hna hi ramchung lamkhawhnak zong a pek hna. A dang pakhat cu thihdan saupi a tla dingmi ṭhumhpiak a si. Thihdan pekmi hna cu thih hlan lo thong ah ṭhialpiak. Thih hlan lo thong hna cu kum 40 ṭhumhpiak a si. Cun a dang pakhat cu luatnak phung ning in thihdan in thih hlan lo thong ah ṭhialmi an um lo tiah a chim. A hlan luatnak phung ning in thihdan in thih hlan lo thong ah ṭhialmi hna cu thong kum 50 ṭhumhpiak, thong kum 40 cung tla dingmi hna cu kum 40 ṭhumhpiak, kum 40 tang a tla dingmi hna cu cheuli ah cheukhat ṭhumhpiak an si tiah BBC nih a langhter. Tutan The Hakha Times la holh thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni Hluan Sung ka si.